All right. So we had a great break. Tuvimos un gran descanso charlando, We heard some things, escuchamos cosas and I think it qualifies or might qualify y puede ser que eso califica to be in the canon of scriptures. para ser en el canon de las escrituras. It was amazing. Yeah. No rinde, The bottom line thought of what we heard is don't give up. no rinde. Okay. What is the theme of 2 Corinthians? It's the emancipation in Christ. El tema de 2 Yeah, we're Corintios. finishing 4 little segments in a second. That's where we just were, weren't we? We moved on to Galatians. Oh, I'm sorry. Still on Galatians. Lo siento, estamos We didn't do en the theme. Gálatas. El tema, Okay, so the theme of Galatians is emancipation in Christ. el tema del libro de Gálatas es la emancipación de Cristo. And that's chapter 2, verse 4. Esos dos, capítulo 2, verso 4. And you can write underneath of there, liberation. Puede escribir bajo esto liberación, Okay? The fact of being set free. That's el hecho de ser libre. that's what really emancipation means. to Ese be es el set free. significado de esta palabra. Okay. You'll see this on the test. Galatians has been known as the Magna Carta Gálatas está conocido como la carta magna of Christian liberty. de la libertad cristiana. Does everyone know what Magna Carta is? ¿Todos saben qué significa o qué es carta magna? It's a charter. It's a charter Es una hoja of liberty. de la libertad. Okay, so this is going in with the emancipation in Christ. Estamos yendo con la emancipación de Cristo. Or you can look at it as our Christian liberty. Nuestra libertad cristiana It's a written certificate. es un certificado escrito. A written certificate or a written grant. Está un certificado escrito. Okay, the key verse, El verso clave. I think we said this with chapter 2, verse 4. Pienso que ya dijimos, pero el 2, capítulo 2, verso 4. And it's our liberty which we have in Christ Jesus. Es la libertad que tenemos en Cristo Jesús. Some key words Algunas palabras claves. is believe or faith Creer o fe. 26 times. Está 26 veces. Let's see. Law, Ley. 33 times. 33 veces. And preach the good news or gospel, Predicar las buenas nuevas o evangelio. that's 13 times. 13 veces. What was the first one? The first key word? The first, believe and faith, La primera era creer o fe. 26 times. 26 veces. Ephesians, El libro de Efesios. and some of these things, like the internal and external evidences, De las evidencias interno y externo they're pretty much the same. son igual. So, Paul wrote this letter, Pablo escribió esta carta. just one internal evidence of his authorship. Una evidencia de que él escribió el libro. Again, chapter 1, verse 1. En capítulo 1, verso 1. He's signing it, Paul, an apostle of Jesus Christ by the will of God. Pablo, apóstol de Jesucristo por la voluntad de Dios. And then chapter 3, verse 1. En capítulo 3, verso 1. For this reason, I, Paul, the prisoner of Christ, for you Gentiles. Por este causa yo, Pablo, prisionero de Jesucristo, por vosotros los gentiles.
So in pretty much all of Paul's books that he has written, the theology is definitely Pauline. It's pretty much the same. It's theology. En todos los libros que Pablo escribió, la teología es igual. And he's always exalting Christ Siempre está exaltando a Cristo and unity in the church y la unidad en la iglesia and the grace of God. y la gracia de Dios. Next, external. Las evidencias externas, Again, like in our last book, the early manuscripts los manuscritos tempranos, have all been accredited to Paul's name. todos dicen que Pablo escribió el libro. Okay. When was it written? ¿Cuándo fue escrito? Around 80-60. Alrededor del año 60. And again, this was around, well, yeah, around 80-60, so this is going to be after our last one with him. So this is Paul's first Roman imprisonment, during Paul's first Roman imprisonment. Eso fue escrito durante cuando Pablo está en el cárcel en Roma. And that's Acts 28. Eso está en Hechos 28. And in Ephesians chapter 3, verse 1. Efesios 3:1. Chapter 4, verse 1. También capítulo 4, verso 1. In chapter 6, verse 20. Capítulo 6, verso 20. The text seemed to make it very clear that Paul was in prison. Y el texto está diciendo muy claramente que Pablo estaba en el cárcel. Who was it written to? ¿A quién fue escrito? Church in Ephesus. Church in Ephesus, En la iglesia en Éfeso, a particular region. una región en particular. Oh, I mean, it was in like Turkey, Asia Minor. Asia Minor. Asia Minor. Asia Menor. You can assume it was probably written to the elders. Written to the elders, the bishops. Los diáconos, los otros personas. Where was it located? ¿Dónde fue ubicado? Church of Ephesus. In Ephesus. En Éfeso. Okay, write this down. Escribe esto. We have a few reasons why Paul wrote this. Tenemos algunas razones por qué Pablo escribió este libro. Reason number 1, Razón número 1. okay, so Paul, he wanted to enforce believers of their exalted position. Pablo quise que los creyentes sabían su posición exaltada Of blessings in Christ. de las bendiciones en Cristo. That's chapter 1, verse 3. Eso es capítulo 1, verso 3. Number 2, Número 2. he wanted them to maintain their unity in Christ. Él quise que ellos están permaneciendo en la unidad de Cristo. Chapter 4, verse 1 through 6. Eso está en capítulo 4, versos 1 a 6. Next, he wanted to encourage them to live in Christ. Él quise animar a ellos para vivir en Cristo. And here, Paul uses the word agapo, the verb agapo, Pablo usa la palabra agapo 9 times in Ephesians. 9 veces en el libro de Efesios. Number 4, Número 4. he wanted to encourage them to stand for Christ. Él quise animar a ellos para ser firme en Cristo. Chapter 6, chapter 6, verse 11 through 14. Capítulo 6, verso 11 a 14. Next, he wanted to set forth the divine purpose in Christ. Él quise también decir el propósito divino en Cristo. That's chapter 1, verse 9 and 10. Eso es capítulo 1, versos 9 y 10.
And also the mystery involving Christ. Y también el misterio involucrando a Cristo. Chapter 3, verse 1 through 7. Capítulos 3, 1 a 7. Okay, the theme. El tema The theme is exaltation in Christ. El tema es exaltación en Cristo. The key verse is chapter 1, verse 3. El verso clave es capítulo 1, verso 3. Blessed be the God and Father of our Lord Jesus Christ, who has blessed us with every spiritual blessing in the heavenly places in Christ. Bendito sea el Dios y Padre de nuestro Señor Jesucristo, que nos bendijo con toda bendición espiritual en los lugares celestiales en Cristo. And everything that we have, every spiritual blessing is sourced in Christ Jesus. Cada bendición espiritual está el fundamento o la fuente es Jesucristo. And I always think about when Paul said, but my God shall supply all your need. Siempre recuerdo cuando Pablo dijo, Dios va a dar todo lo que necesitas, According to his riches and glory by Christ Jesus. según las riquezas en Jesucristo. That God is always wanting to supply himself Dios siempre quiere dar de sí mismo to us. a nosotros. I love that verse. Me encanta este versículo. Key words: Las palabras claves, body, el cuerpo, or the same body, el mismo cuerpo, 9 times. 9 veces. He uses the word grace 12 times. Él usa la palabra gracia 12 veces. He uses in Christ or in him, in Christ or in him, En Cristo o en Él, or in whom en quien 32 times. 32 veces. Next, we have the contrast with the four Gospels. Ahora tenemos el contraste con los 4 evangelios. So in the Gospels, En los evangelios the physical body of Christ, tenemos el cuerpo físico de Cristo, his humiliation. su humillación, Sorry if I didn't give you that word. His humiliation. su humillación. In the book of Ephesians, En el libro de Efesios it's the mystical body of Christ. es el cuerpo místico de Cristo. Anybody know what the mystical body of Christ might be? ¿Alguien sabe qué es el cuerpo místico de Cristo? In heaven. Anyone else? We I- have an answer. El cielo. Who are we? ¿Quién somos nosotros? We're believers. Somos creyentes. Who are we? ¿Quiénes somos? We're the church. Somos la iglesia. We're the church. Somos la iglesia. So the mystical body of Christ, the And- church. Entonces el cuerpo místico de Cristo es la iglesia. So we are the mystery, which is the church here on earth. Somos el misterio que es la iglesia en el mundo. But then there's also the universal church, Pero también está la iglesia universal which I believe I heard is in heaven. que está en el cielo. That's the invisible church. Esa es la iglesia invisible. Here on earth, we are the visible church. Aquí en la tierra nosotros somos la iglesia visible. Everyone get that? ¿Todos ya tienen esto? So the contrast with Corinthians. El contraste con los corintios, You have the Corinthians, ya tiene los corintios. which is the local church. Eso es la iglesia local. I'm saying it again, but the Corinthians, which is the local church, Los corintios que está en la iglesia local. is that visible or invisible? ¿Eso es visible o invisible? Visible. It's visible. Visible. Then in Ephesians, En Efesios you have the universal church. tiene la iglesia universal. Is that invisible or visible? ¿Eso está visible o invisible? Invisible.
That's invisible. invisible. We can't see into heaven yet. No podamos ver en el cielo todavía. But one day we will be included into the universal church. Pero un día vamos a ser incluidos en la iglesia universal. All right, next write down the faith. Write down. Faith, fue, Uh, faith. faith. Write Fe. down the faith. La fe. Yeah. All right. So, Ephesians teaches felicity, Efesios enseña felicidad, unity, unidad, equality, igualdad, mystery, misterio and the eternity of the faith. y la fe que sigue para siempre. Okay. Who can tell me what felicity is? Because I know that's what you wonder. ¿Quién puede decirme qué es felicidad? Does it have to do with marriage? No. No. I know what, yeah, no. You're thinking of fidelity. No, I'm not thinking of that. I'm thinking of it's like felicity. It's like unity, right? Or like unification. Okay, I see where you're going. I've heard it being used like Oh, you have? in terms of marriage. Okay, oh, felicity. It's formal, but Okay. Anyone else have an idea? ¿Alguien tiene una idea? I'm gonna go right along with what Luke is saying. I see it in that context. Yo puedo verlo en el contexto del que Luke está usándolo en el matrimonio. All right, so it's an intense happiness Es una felicidad muy intenso or the ability to find the appropriate expression for your thoughts. o la habilidad de encontrar la expresión de sus pensamientos. Now, this is my own personal thought about this, Aquí es mi pensamiento personal. but I don't think that Paul is really writing to the church No pienso que Pablo está escribiendo a la iglesia about having intense happiness. acerca de tener felicidad muy intenso, But I can agree more with being able to have an appropriate expression for your thoughts. pero yo sí puedo estar de acuerdo de tener un lugar para tener una expresión para sus pensamientos, Because he is talking about unity porque él está hablando acerca de la unidad, and equality. igualdad. And remember, happiness is something which is external. Recuerda que la felicidad es algo externo. Is happiness a constant? De ser feliz es constante. No. No. So I don't think that that's really the message there with felicity. Entonces yo no pienso que eso es la idea con la Now, felicidad. remember, I'm giving you my opinion. Eso es mi I'm opinión. not saying that this is what the Bible is saying. No estoy diciendo que eso es lo que dice la But Biblia. I like the appropriate expression for your thoughts. Pero me gusta la idea de tener un lugar específico para expresar sus pensamientos. Because if someone tells me that they keep failing a class and I laugh, Si alguien me dice que siempre está fallando en un clase y that's yo estoy riendo, that's probably not the appropriate expression. y eso probablemente no es la respuesta que quiere escuchar, Because this person is really saying something that's in that person's heart. porque la persona que me dijo esto es algo que pasó en su vida. Okay, let's move on. Vamos a seguir. All right, 4 bodily positions of the Cuatro believer. posiciones del cuerpo del creyente. All of you are doing it right now instead of myself. Todos ustedes están haciéndolo. Seated in Christ. Somos sentados en Cristo. That's chapters 1 and 2. Eso está en capítulos 1 y 2. Next is kneeling before Christ. También está postrado delante de Cristo Chapter 3. en capítulo 3. Next is walking for Christ. También caminar por Cristo Chapters 4 and 5. en capítulos 4 y 5. And next is standing for Christ. También de ser de pie por Cristo. That's chapter 6. Eso es capítulo 6. You see how all this is broken down for you where you can just go straight to these things? ¿Puede ver cómo eso está separado que puede ir directamente a un capítulo?
They'll help you later on down the line. Eso va a ayudarte más adelante en su vida. All right. There's a particular mountain that exists. Does anyone know what Ephesians might be named after? Hay un monte específico. ¿Alguien puede decirme de qué monte el libro de Efesios It's in contrast to this mountain. es? El libro de Efesios en contraste a esta montaña que existe. It's been called the Mount Everest of the Bible. Algunas personas llamaron este libro el monte Everest de la Biblia. Which Oh, is Ararat? Mount Everest. Mount Everest. Well, no, I know. But El is monte it Mount Ararat? No, Mount Everest. Did I say the highest? No. No. But you said Mount it's the Mount Everest. Everest. Yeah, Oh, okay. Mount Everest. They're two different mountains. Okay. Monte Everest. Yeah. It's the Mount Everest of the Bible, which is considered to be like the highest pinnacle of a Christian faith. Digamos, esto muestra el pináculo de la fe cristiana. You okay? I thought you were asking what mountain that it was named after, and that was like an actual mountain. Yeah. So I was guessing Mount Ararat, which Oh, the well, mountain that Mount Noah Everest landed is on. an actual mountain. is like, yeah. El monte Everest es una montaña. Huh? It's in the Himalayas. Yeah, but it's still an actual mountain Yeah, that they refer to Ephesians. Entonces hay personas que están refiriendo al libro de Efesios, el monte in terms Everest of our Christian faith. de la Biblia según la fe cristiana. Might be on a test, may not be, I don't know. Okay. Next, El siguiente, the universal church and the local church. la iglesia universal y la iglesia local. So universal on one side, local church on the other side. Entonces en su hoja tiene universal en un lado, local en el otro lado. Under universal, Bajo del parte de universal, one church. una iglesia. Next, it's an organism. Es un organismo. In the universal church, you only have saved members. En la iglesia universal solo tiene miembros salvos. Underneath that, you have both dead and living members. Tiene miembros que son vivos y que son muertos. Christ is. Did you have a question? Remember, we're talking about the universal churches in heaven. Estamos hablando acerca de la iglesia universal que está So en el those- cielo. So those who were born again on earth, Entonces los que fueron nacidos de nuevo en la tierra, did that change once they went to heaven? ¿eso cambió cuando ellos se fueron al cielo? So the universal church has both dead and living members. Entonces la iglesia universal tiene miembros que son vivos We're y down muertos. here living, Estamos aquí nosotros viviendo, but our experience hasn't caught up to our position. pero nuestra experiencia no ha llegado a nuestra posición. But when we die, Pero cuando nosotros morimos, we will be a part of that universal family which is passed away. vamos a estar con la iglesia universal que ya han muerto. Does that make sense? ¿No hace sentido? Okay. Next, Christ is the visible head in heaven. Cristo es la cabeza visible en el cielo. He is the visible head in heaven. Él es el cabeza visible en el cielo. Next, there are no elders or deacons. No hay diáconos ni Deacons. diáconos. Oh, diaconos. Ujú. Next, there are no ordinances. No hay ordenanzas. No denominations. No hay denominaciones. And the universal church is indestructible. Y la iglesia universal no puede ser destruido. Down under the local church, Bajo la parte de la iglesia local we have many churches. hay muchas iglesias. This is the local church on earth. Eso es la iglesia local en la tierra.
The local church is an organization. La iglesia local es una organización. It has both saved and unsaved members. Tiene miembros que son salvos y no salvos. In the local church, there's only living members. En la iglesia local solo hay miembros que están vivos. Anyone ever go to church and there's a dead body in a coffin? ¿Alguien ha ido a una iglesia y a una persona muerta en el ataúd? Anyone? ¿Alguien? Okay. I'm glad for that. Estoy feliz por esto. Next, only part of the body of Christ. It's only part of the body of Christ. Es solo parte del cuerpo de Cristo. Christ is the invisible head on earth. Cristo es la cabeza invisible en la tierra. In the local church, there are elders and deacons. En la iglesia local hay diáconos, It has 2 ordinances. hay 2 ordenanzas, It has many denominations, hay muchas denominaciones and the local church is destructible. y la iglesia local puede ser destruido. Okay. Lastly, 4 terms to understand. Hay 4 términos que vamos a explicar. Number 1 is unanimity. El primero es unanimidad. Unanimity. I said but unanimity. Unanimidad. Spanish there. Unanimity, which means Eso significa there is an absolute concord of opinion, hay una opinión absoluta and that's with a group or an organization. y eso es con un grupo o una organización. Number 2, uniformity. Número 2, uniformidad. It means complete similarity of organization, complete similarity of an organization, complete Todo- similarity Todo está igual, todo completo of organization de la organización or a ritual. o un ritual. Next is union. El siguiente es unión. It implies political affiliation Significa una afiliación político without necessarily including individual agreement. y puede ser que no todos están de acuerdo. And lastly, unity. Y el último es unión. Unidad, lo siento, unidad. This requires oneness of the inner heart, Eso requiere la unidad en el corazón, purpose, propósito, by possession of a common interest or a common life. de posesión de un interés común o una vida común. Any questions? ¿Preguntas? Let's do our last book, Philippians. Any questions? Vamos a ir al último libro por esta noche, Filipenses, All right, Philippians. el libro de Filipenses. Who wrote the book of Philippians? ¿Quién escribió el libro de Filipenses? Come on, can you give me a different answer? Puede decirme otra persona. How do you know this? Where can you find it in the Bible? ¿Cómo sabes esto, que él escribió el libro? It's in the first verse. in the Está en el first chapter. primer versículo, en el primer capítulo. Paul and Timothy, bondservants of Jesus Christ. Pablo y Timoteo, siervos de Jesucristo. So Paul wrote Philippians. Entonces Pablo escribió Filipenses. He's claiming it in chapter 1, verse 1. Él está diciendo esto en capítulo 1, verso 1. The style is Pauline, El estilo de la carta es de Pablo. and he's always beginning with grace and peace. Siempre empieza con gracia y paz. That's in chapter 1, verse 2. Eso está en capítulo 1, verso 2. So that's an internal evidence.
Esa es una evidencia interna. Another very common evidence of Paul's writings Otra evidencia in chapter 4, verse 23. en capítulo 4, verso 23. He says, "The grace of our Lord Jesus Christ be with you all." Él dice, la gracia del Señor Jesucristo sea con todos vosotros. And again, external evidence. Evidencia externa. His name is on the earliest manuscripts. Su nombre está en los manuscritos tempranos. Who was Philippians written to? ¿A quién fue escrito el libro de Filipenses? The church in Philippi. Is there a few more designated on that? ¿Hay alguien más de la iglesia en Filipos? A few others. It's written to the Philippian Christians, and it's written to the bishops and to the deacons. Está escrito para la iglesia en Filipos, también los diáconos. Okay. When was it written? ¿Cuándo fue escrito? This is our last book. Let's see if Luke can get this one. Vamos a ver si Luke puede decirnos. When was this book written? ¿Cuándo fue escrito este libro? I believe it was around, I would probably say 67 AD? 68? Okay. Between 80, 61, and 62. Oh, okay. Well, that's Entre el año 60 o 61. I thought it was after Corinthians. And this is when Paul was in prison. Eso fue escrito cuando Pablo estaba en la That's cárcel. Acts 28. Eso está en Hechos 28. And he speaks of his chains in chapter 1, verse 13. Y él escribe acerca de las cadenas en capítulo 1, verso 13. Verse 13, so that it has become evident to the whole palace guard and to all the rest that my chains are in Christ. De tal manera que mis prisiones se han hecho patentes en Cristo en todo el preterio y todos los demás. Where were the recipients located? ¿Dónde estaban ubicadas las personas que recibieron la carta? Philippi. Philippi of Macedonia Filipos en Macedonia, in Europe. en Europa. Okay. Why was it written? ¿Por qué fue escrito? To encourage the Philippians who were strong in the faith but were, distressed. Para animar los cristianos. There's actually 7 reasons. I'm going to give you 4. Bueno, hay 7 razones, pero solo voy a dar a ustedes 4. Number 1, Número 1, to encourage the readers to rejoice always in the Lord. para animar los que están leyendo la carta para regocijarse en el Señor siempre. Chapter 1, verse 26. Eso está capítulo 1, verso 26. Chapter 3, verse 1. En capítulo 3, verso 1. Chapter 4, verse 4. Capítulo 4, verso 4. And 10 through 13. Y 10 a 13. Number 2, Número 2. it was written to relate his circumstances to them. Fue escrito para To relate his circumstances to them. para decir lo que sucedió a Pablo, sus circunstancias. That's chapter 1, verse 19. Eso está capítulo 1, verso 19 And chapter 4, verse 10. y capítulo 4, verso 10. Number 3, Número 3, it was to thank them. fue para agradecerles. That's chapter 2, verse 25. Eso está en capítulo 2, verso 25, Chapter 28. verso 28. And chapter 4, verse 15. También capítulo 4, verso 15. Lastly, it was to warn them. También fue una advertencia. Chapter 3, verse 1 through 3. En capítulo 3, versos 1 a 3. Chapter 18, verse 19. Y también 18 y 19.
No. Chapter 3, verse 1 through 3, Capítulo 3, versos 1 a 3. and then verses 18 and 19. También versículos 18 y 19. That was 4, am I correct? Yeah. Was that 4? Eso fue número 4, ¿no? Yes. Okay. What's the theme? ¿Qué fue el tema? What's the theme? ¿Qué es el tema? Donna actually forgot to do it when I walked into the class. Donna olvidó de hacer esto cuando yo entré en la sala. And the theme is exaltation in Christ. El tema era exaltación en Cristo. Chapter 1, verse 26. En capítulo 1, verso 26. Key verse, El verso clave, rejoice in the Lord always. regocijar en el Dios, en el Señor siempre. Chapter 4, verse 4. Capítulo 4, verso 4. Key words. Las palabras claves, Christ is mentioned 38 times. Cristo está mencionado 38 veces. 38. 38 times. 38 veces. The gospel is mentioned 9 times. El Evangelio está mencionado 9 veces. The word know is mentioned 18 times. La palabra conocer está mencionado 19 veces. No with a K. No, yeah, K-N-O-W. Es conocer o saber. How many times is that? 19. 18. 18 veces. And the word rejoice is 14 times. Y la palabra regocijar es 14 veces. Put Ephesians on one side, draw a line in the middle, and put Philippians on the other side. Ahora vamos a comparar el libro de Efesios con el libro de Filipenses. So under Ephesians, En el lado de Efesios, en su hoja, it's in the heavenlies. The heavenlies. está en los cielos celestiales. Next, let me make sure of one thing here. Quiero asegurar algo. Next, head in the clouds. Head. Head. Head Cabeza in the en clouds. las nubes. And next, the exaltation on the mountains. Y también la exaltación en los montes. Under Philippians, Bajo el lado de Filipenses, back to earth. de vuelta a la tierra. So in contrast to Ephesians was in the heavenlies. En Efesios era en los celestiales. And so now in Philippians, it's back to earth. Y ahora en Filipenses está de vuelta en la tierra. Kind of sounds like a movie. Suena como una película, ¿no? Then next, El siguiente, feet on the earth. los pies en la tierra. And then next, El siguiente, exaltation exaltación in the valley. en las valles. Okay, so Philippians has a Christ-centered nature. El libro de Filipenses tiene cristocéntrico como naturaleza, llegamos. Each chapter centers on the person. Each chapter centers on the person of Jesus Christ. Cada capítulo está cristocéntrico.
who is in our lives. Cristo que está en nuestras vidas. Has anyone ever really maybe had a season in your life where it was really Christ-centered? En un tiempo en su vida, puede recordar cuando estaba Cristo-céntrico. Anyone ever experienced that before? ¿Alguien ha experimentado esto Right now. Right now? ahora mismo? Okay, Bien. take that. Anyone else have ¿Alguien an más? experience like that? It just seems like he's in your thoughts. Parece que Él está en sus pensamientos. You can't stop thinking about him. You can't stop talking about him. No puede parar de pensar en Él, de hablar de Él. And it seems like almost everything in the natural Y parece que todas las cosas en el natural is bringing out what's in your heart in the spiritual. está mostrando su corazón en la forma espiritual. I can remember a time maybe 12 or 13 years ago, Yo puedo recordar un tiempo hace 12 o 13 años. and I couldn't keep my face out of the Bible. Yo no pude dejar de leer la Biblia. And I was just listening to anything that I could. Yo estaba escuchando cualquier cosa. And one day in Virginia, Un día en el estado de Virginia, I'm driving down this 4 to 5 lane highway on each side. yo estaba manejando en una carretera muy ancho And there's preaching on the radio. y alguien estaba predicando en el radio. And I mean, I'm trying to get somewhere. Y yo estoy yendo en un lugar. And then the preacher says, let us pray. Y el predicador dice, vamos a orar. And I close my eyes. Y yo cerré mis ojos. And I must have kept my eyes closed a good 10 seconds before I realized, hey, idiot, what are you doing? Y mis ojos eran cerrados 10 segundos antes que yo dije, hey, ¿qué está haciendo? And when I opened my eyes, Cuando yo abrió mis ojos, there was not one car around me, No había nowhere near me. ningún auto cerca de mí. I was like, wow, that's incredible. Y yo fue You que, know, that's gracias a God. Dios, eso fue increíble. And then there was one other time Había otro tiempo, during this same period where I was just completely, engulfed with the Word. durante ese tiempo cuando yo estaba leyendo la Biblia mucho. And for like 2 months, Y por- every time I tried to sleep, Y por 2 meses, cada vez que yo quise dormir, or even while I was sleeping, o mientras que estaba durmiendo, all I kept hearing was scriptures. y yo siempre estaba escuchando escrituras. To the point where I was getting, frustrated, right? Hasta el punto yo estaba frustrado. That I was hearing scriptures all the time. Yo estaba escuchando las escrituras todo el tiempo. And then one day I was at work standing on the loading dock, Y un día yo estaba en mi trabajo. and I overheard these two of my coworkers Yo escuché 2 de mis compañeros talking, hablando. and one guy was saying to the other guy, Y uno estaba diciendo al otro. and he was saying, I keep hearing scriptures. Y él dijo, siempre estoy escuchando escrituras. And I can't remember exactly what the guy said. No me recuerdo exactamente lo que él But dijo. he just said like, oh, that's, this. I can't remember how he explained it. Y el otro dijo, eso es esto. Pero no me recuerdo exactamente cómo él explicó esto. And whatever it is that he said, I was like relieved. I have the answer why this is happening. Y de ahí yo entendí por qué eso fue sucediendo. Oh, this is what he said. Es lo que él dijo. It was God and the Holy Spirit conversing with each other. Fue Dios y el Espíritu Santo hablando entre sí. And when he said that, I was like, yeah. Y cuando él dijo eso, yo era, sí. I was no longer frustrated that I, kept hearing it in my sleep. Y no estaba frustrado más, digamos, porque estaba escuchando escrituras mientras que estaba durmiendo. I was saying, God, give me more tonight. Y yo dijo, Dios, dame más esta noche. So, that's our class. Entonces, eso es la clase por esta noche. Any questions? ¿Algunas preguntas? We actually made it through that. Ya terminamos. Okay, let's pray. Vamos a orar.
God, thank you for being so good to us. Gracias por ser tan bueno, Dios. Thank you, God, that you know exactly what we need Gracias porque tú sabes lo que necesitamos. and that you know how to minister your word to us. Y tú sabes cómo ministrar su palabra a nosotros. Thank you for every dot, every tittle in your word. Gracias por cada punto y cada tilde en la palabra. Thank you, God, that you're just so, Gracias, Dios. thank you, God, that you know how to supply yourself to us. Gracias, Señor, que tú sabes cómo proveer para nosotros. And that you can fulfill every need with yourself. Que tú puedes cumplir todas las necesidades que tenemos con ti mismo. God, please encourage us never to leave your presence. Darnos ánimo para nunca salir de su presencia. That we would be found sitting at your feet like Mary. Que podamos estar sentados en sus pies como María. God, please bless the church here locally. Bendice esta iglesia local. Bless every Greater Grace church around the world. Bendice cada iglesia Mayor Gracia en el mundo. Bless our leadership. Bendice los líderes. Give Pastor Stan good rest, Lord. Da al Pastor Stan una buena noche de descanso. Thank you for Karen translating, God. Gracias que Karen está traduciendo la clase. Thank you for everyone, God, being faithful to come to class and to listen. Gracias por todos los estudiantes que vienen aquí fielmente para escuchar. And bless those, God, who can't be here with us. Y bendice a los estudiantes que no pueden estar con We nosotros. ask for all these things and much more. Pedimos todo esto y mucho más. In Christ's name, amen. En el nombre de Cristo. Amén.